Василий Трофимов бултуур төрүт дьарыгар бэлэмнэнэр кэмэ үүннэ. Кини алда дэбэҥкэлэрин сыдьаана. Онон бултуур алтыыр тайҕаҕа ыйдаан байанайдыын алтыһар үгэһэ. Быйылгы булка саатын саадаҕын, таҥаһын сабын, докумуонун чөкөтөр. Департамент хозяйства бэйэтэ үлэлээн, бэйэтин полнуһун толорон сыллааҕы лицензияны биэрэн турар. Кыра миэхэ буттарга сезоннай туунан. Ол онно элбэх киһиэхэ баар, миэхэ бэйэбэр да баар. Онон бу суруга көҥүллэннэҕинэ бу бэйэм олорор сирим төрүтүгэр буолаата куорат таһыгар буолла. Диэхпин сөп. Киин уонна Илин эҥэргэ куска-хааска булт ыам ыйын аҕыһыттан 17-тигэр диэри, онтон андыга болдьох бэс ыйын бастакы күнүттэн түөрдүгэр диэри ыйылынна. Аныгы булчут тайҕа сокуонун эрэ сиэри тутуһар буолбатах, сокуон ирдэбилин эмиэ тутуһуохтаах диэн булчут бэлиэтиир. Онтон Дьокуускай полициятын сотрудниктара булчуттара дьиэлэригэр сааларын-саадахтарын харайан сатыырар дьону бирибиркилиир эмиэ кэмнэрэ. Биир үксүн булчуттар сыыһалара, эстэр сааларын бэйэлэр уонна уолаттарын киэнин биир сейфаҕа туруораллара буолар. Сорохтор холоро батарбаккалар эрэ тус таһыгар тураран кэһээччилэр бу манна холоро бэрэбиэркэ кэмигэр холоро чехоллаах эн туран хаалааччы ити буллаҕына эмиэ улахан эмиэ куруубай кэһии буолар ааҕыллар. Онтон сокуоҥҥа уларыйыы киирбитинэн, билигин ытар тэрилгэ, көҥүл ыларга медицинскэй көрдөрүүнү таһынан наркотикы бүрүүкэни эмиэ ааһар булгуччуланна. Итирик туруктаах булчуттан булт инспектордара сааны былдьыыллара көҥүллэннэ. Онтон билигин уже конкретно бу киһи саата былдьанар суут нөҥүө, он таһынан бу киһи икки сылгаллы бултуур болдьоҕо эмиэ быһыллыан сөп. Уонна он таһынан өссө улахан ыстараапка тардыллар. Урукку кэмҥэ саанан киһини дэҥнээн сууттана сылдьыбыт киһиэхэ үйэ тухары көҥүл бэриллибэт буолла. Маатаһынан хас сылын ахсын тахсар буруй республика үрдүнэн биир. Сааны атын киһиэхэ туттарыы, уларсыы. Маннык түгэҥҥэ уларсааччыга уонна туттааччыга иккиэҥҥэ холуобунай дьыала арыллар. Куска хааска сааскы бул быйылгы дьыллаахха бул департамент сабыллыбытынан балаһыанньата халбархай күн бүгүн анал дьаһал тахса илигинэ департамент комментарийтан аккаастанар. Ол эрэн үлэлээбитин курдук үлэлиир Дьокуускайга бу көҥүлэ урукку аадырыска бэриллэр. Алена Исова, Ларион Федоров, Дьокуускай, Вести.